Eamate eyemo korwa ase ekenyoro kia Girango kegotoka ase ewodi ya Gachuba, ebunge ya Kitutu Masaba ase ekaunti ya Nyamira yanyara koba kegoikerana ase engendu ya Gucha ase omochie o Keroka buna enchera eyemo yogochia kwoyia nyagosira oyio ore omwanchwa obo ase erieta Raphael Orina oyio obwate emiaka emerongo ebere na etano nyarete koba kagosira obogima bwaye buna enchera eyemo egochia komoa esabari yaye yomoerio korende ekero baika ase engendu eyio Banyare koba bakonyora ng'a nyagosira mobere oye toiyo, egento kiabeire gekoenekigwa bono ase okong'usana na ogotinda egati ye chiamate ibere, ase banyare koba bakoenekia nigo eamate eyio yende babeire bagotwara okong'usanana okwo nigo yaigete ase engendu eyio ekaoyia omobere, na bono nyagosira nigo aenetigwe obotuko bogokiera rero. Morikito Daniel Ontiri namang'ana. Negekore ki'ogoichania ekio kiaenekigwa omogaso rero ase engendu ya gocha ime y'omochie o Keroka. Chingaki eamate ya nyagosira yaikerana rora ase okoyia omobere bw'omwanchi obo. Neki ogoichania nkeri buna tibanyoreti omobere oyio ase engendu na nigo konya osokigwe obotuko bogokiera rero. Nyagosira omosae Rafael Orina Ontonu bw'emiaka ya egatwa korwa ase ekenyoro ki'Amasago ekio egotoka Girango ase eward ya Gachuba ime y'ekaunti ya Nyamira. Nigo egotebekana eng'enterete ase enyomba yaye eiki yaeta. Na korwa chingaki echio eng'osana negachaka koenekigwa igoro buna ng'ai omobere oye orachie koenigwa. Kobwatekana nogosoka ara kabere kwa mama omwabo omosubati Rose Ontonu, oyio ritang'ani osogete ime y'omochie o Keroka nenka yaye ya kabere ase ensemo ya Girango. Egento bono kiaretete okong'usanana egati ye chiamate echio ibere. Omwana one eitete Tokamorenta mocheri, abanto abang'ao bachire bakorire postmortem, ntatebiri. Bono iga twachire korora omobere, toire omobere, twanyorire omobere ochete okaigwa botuko, bakagenda bagatindeka botuko. Magega yaye nigo yacha komanyekana buna nigo ng'ina omosubati Rose Ontonu. Nenka yaye entang'ani na abanyakenyoro korwa ase omochie o Keroka baoyia omobere oyio obotuko bogokiera rero, na koyoenia ase enka y'abende ime y'omochie o Keroka. Ase ensemo ende ase ekenyoro ki'amasago ime ya Girango chingaki egetaseni kia Getembe twaikire naroro. Emeroberio y'amatanga nigo yagendererete na abanyakenyoro nigo baikaransete baganyete omobere. Magega y'okogoswa negekora eke iga boigo bakwanera obwoba bwabo. Bono amang'ana ayio nigo tosinyire ng'a ninki gekogera nonya nomobere intwe twabegete mocheri, naende ekonyarekana ng'a omobere oyio orusigwe mocheri, na omonto omoao omoirire. Bono ring'ana eri ndito tosinyete. Omwana oyo oito Rosi iga are omwana one, ekero achete ekenyoro eke, ntwagogete, Tokagoka, tokamenya amo nere nobogima oboronge. Bono Rosi aruete aa kogenda ebiashara, na omosoni are, tokamanya tiga erigeri. Agatiga omogaka nka okona-korigia bagosomia abana. Abana aba baito buna bachete twabachageti korwa class eyemo, basomete kiomoso. Omwana omomura okabere okorokwa Clinton, tokamosomia nyosia mpaka form four. Lakini rende intwe ntomanyete ng'a abana abare aba omogaka okorokwa Antonio Wilfred, omogaka ogokunyaetia, natigete abachokoro baye ase enka. Bono intwe ekenyoro tomanyete naki igo tobangete, torete omwana oito buna achete akeng'enta rende akemincha korwa ase obiko bw'ense, tomorete tomoenie. Bono tokonyora amang'ana ng'a omwana oito otindekirwe botuko. Bono omonto oyo kaenge omosacha, obwate obomaene bw'okona gotindeka omwana oye, inki are komotindekera botuko abaamate? Tare komotindeka mogaso. Rende twende totenge amatanga totebe naki ntwamwanchete twamomoereirie rende buya. Abange bagekeria egekora eke iga na koboria eserekari bono gwesoanania. Erio eamate iga yakorwa amasago enyore oboene bwabo. Bono rende tiga batoe mosiara na nyaetia, na abana abo baito, tigera tokore egento eke, ntotaeti mang'ana mange, tiga batoe abanto baito. Ase ensemo ende omosubati Rosonton goetera ase enchera y'esimi. Omochie omogaka oyonde korwa ase ekenyoro ki'amasago. Na komotebia buna tancheti bana baye, na igo abana kibanyorire oyo banchete. Mbare nobosibore bw'okomenya aroro ne chingaki echio oraria bene buna ankio nigo barache koiranerigwa chiombe. Mwakori? Ee, nachakire. Ee, naki narenge gotancha egento narenge goteba. Ee bono. Omogaka oyio torochi nere bwangete abana bane nere obasereti. Baikire banyorire omonto obancheranire kobaa komodeti kobarenda. Ee bono. Bono chiombe chiaye chiro chinkoiranerigwa are, akiona siatapata hata yeye mwingine, nere nabo akonyora onde bagosuguma koma obogima. Ee. Igo eng'ana y'omoerio oramotebi aye nereri? Ee, tiga arigie omokungu ere bono anyuome. Inee! Ng'ai nyagosira abwenerete koenigwa? Korwa bothere egetaseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Nyamira erieta riane ngorokwo Daniel Ontiri.